Hwnkhe chwng chini samungno chenglai sinai. Chwng tini tamo tamo songnai, tamo tamo item khlainai, chini Tiprasarokni chamung, hukumu mukumuno chwng tini oro phunuk langnani bagwi chwng je arrange khai tongkha, obo kha hwnkhe iko hasing, hasing tongkha, hwnkhe iko moso tongkha, hwnkhe iko moso hwnkhe gajor, bai mo gajor tamo khlainai? Gajor awnani ri. Awnani iko buya rok tongo, mai mui kosom ma rok tongo. Iko chomjak. Iko chomjak. Iko chomjak. Iko lai. Wah, marmo le, tini hingke tam tam item tongnai sagre do. Bai. Tam tam item tongnai. Awan balde khainai, hingke ko gudok khainai, hingke chakri khainai. Oh my God, hingke chakri. Ko tamhinai sutui moso de khainai. Sutui moso de. Wow. Jotono chini chamung kothok kothok tini to saimaya ang khe to khuktrwi yor tongo chini mami song twi chana muchungmani. Tangli hwnwi chwng o jaga phaimani, saltam salbrwi wng thaka, chini chamung nung, chini chamung no chwng masa wngwi tongkhor bo chamung masa tongo. Oboni bagwi tohan mosdeng khaina bo. Tohan mosdeng kotor. Desi da. Aro boro desi manna ba? Ang twi da phai hinta desi chini ni. Twi ya, oro no painai, desi to manglak oro no. Oro no nungnai. Tei chwng khe wahan mosodeng khaina muchung man do. Tei oro ba chwng boroni wahan manna ba na. Tei kaisa khe oroni borok khe chini Tripura ni borok je wahan mosodeng chamano chatwi oroni borok wahan mosodeng rok aswk chaglak. Hinwi chwng wahan mosodeng khailiya, tei tohan mosodeng khaisika. Thogo amo jotono thogo. Hingke ang tamo sai tongmani ani kok thangwi thaka. Chwng oro phaimani saltam salbrwi wngwi thaka hingke chini Tripura ni chamung, chini bukung bara ni chamung chwng masa wngwi tongkha hingke abono khatangwi tongkha hingke tini to amo jotono songnai, gudok songnai, chakri songnai hingke mosdeng, bwswtwi mosdeng, tohan mosdeng hingka hingke nala bwswk se abo chini favorite chini je bukung bara ni chamung hingke abo tini songkha hingke nukhai to saimaya ta tamung no chamung tongo na chwng songnai rok no. Hingke ang nai tong liya borok no soyasa. Chwng aro thangwi phalma rok, program rok, oro phunuknai no. Norok ani borok soyasa nai tong di. Papa nai di, bwswk naithok naithok style khai rakha nai di. Yak bai se, boti bai se, o bai khe rai mano hwnkha hwnkhe. O ma, tei machine rok nanglak kha bwle. Nai bwswk naithok naithok. Iko nai di. Chana mung tongkha ang. Tamo kalai ya sabo. Chini samung pairwk pairwk digi wngkha. Paikha. Samungno paina paina digi thung pairwk tabuk chwng. Phataro twlangwi songwinai hwnkha hwnkhe oro hi. Ang bwtwi ba. Kumbar bo samung khai tongo. Iko mwnai Jasmine. Yang hwnkha hwnkhe tei kaisa norokni bagwi important aswk sabo. Ai, sida ene kata miya posa sare asa buina. Ha? Sabo, norokni khasuksa, chini mwnai Asis, bini rwngmung Tripura. Paikha. Tripura ni mwnai Asis, bini rwngmung, bini bo rwngmung jotono rwngo. Bo bani bani rogo, music video rogo makeup khlai rwo, hwnkhe bini makeup bo onek joto borok bono naithokjago, hamjago, hwnkhe obo simiya. Bo ri designer bo khaina rwngo, frock hwnwi blouse, bini simi tongo. Ako, o bai no khe subscribe khaibaidi, please, please khai, je ani vlogger tongnai rok, je ani vlog subscribe khainai rok, bono bo subscribe khai rwsidi bai no, khamai sinjang tongo, please. Aw, hambai mwnai. Deni piyaj bwswk rana nang bai phunukra. Ba, piyaj bwswk rana. Nwng nogo samung khanya na? Tha khai. Khaya. Oh, khaya da ang ba. Nini bihik sera da hinjani ngono ma khai da. Seleria. Seleria na, oh. Ike yang mwnai kuman jol jak tongkha, jol jak ekdom nai. Bo mang songo bo songya, abo hai sao. Ati rok. Oh, program bo thang tongo, tom tom kawi se, tom tom. Ha? Sabo? Sabo? Sabo sibo? So chwng finally phaisok paikha chini program ma jaga o, hwnkhe iko ang norokno saya da, puila ono, chini Tripura ni culture, kanmung chumung rok, risa rok, rignai rok, chwng tini o phunuknai hinwi phalnai, iko chini dogan o bono chwng ready khai tongo, gate ni bwswk naithok risa rok khachigwi tongo. Yang rogo bo tongo, hingke kotai rok. Teibo tongo kho. Kotai. Yang tongo rignai rok. Kok sadi. Kok sadi. Chwng rignai rok tabuk bas bas khaiwi, chap laiwi khachilai tongo. Ang bisi kok saimaya kho. Lingjak tongkha bo. Sa sajo kolom twi mama. Ih, kai chamung omo chini dogan chamung nungmung. Odi khe rina dara, ihimon, odi khe rina. Nung hakya. Iko, iko, odi khai. Odi khe rina. Hingke tei wngkha kwrwi, kwrwi bile point, kwrwi bile. Oro swngjak rok kwrwi, hingke tei mari sinai bile. Duk tongkha kho rima kha ta. Oh, hingke chwng tabuk kisa busy wngwi tongkha. Bisingo, bisingo chini dogan ni manwi rok chwng kisa line khe yang bo di mano. Yang kisa, o yang chamung, chini tei kisa dogan tongma khe obo khe rini. O yang chamung nungmung. Hingke already phaisok bai kha program thaio. Borok Bihar ni friend rok. Hi.